Фарныхъӕуккӕгтӕн ӕхсызгон лӕвар. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ федералон программӕйы фӕрцы хъӕуы байгом уыдзӕн ног цалцӕггонд культурон галуан. Уыцы ахсджиаг хабар не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодта Фарныхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауырбег. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ ӕмӕ йын ныхасы бар. Цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ Фарныхъӕу йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног культурӕйы галуан. Уыцы фадат бынӕттон администрацийы къухты бафтыд федералон программӕйы фӕрцы. Зӕронд культурӕйы хӕдзар рагӕй цалцӕггӕнинаг уыд, фӕлӕ бирӕ аххосӕгты тыххӕй сӕ къухты не фтыд бӕстонӕй ацы хъуыддагыл бацархайын. Хъӕуыхицау нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ цалцӕггӕнинаг куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Нырма бӕрӕг нӕма у, чи нӕ кӕм баддзӕн, уый, фӕлӕ уал иууылдӕр бацалцӕг кӕнӕм. Стӕй уӕд куы базилӕм, уӕд иууылдӕр уӕгъд бынӕттӕ сты. Мӕ куы суӕгъд уой, уӕд уӕгъдӕй уже бауынаффӕ кӕндзыстӕм, чи кӕм ӕрбаддзӕн, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ иууылдӕр иумӕ уой. Дворец культуры цы кусы, уый хъуамӕ хъӕуыхицау уына, уымӕн ӕмӕ йын йӕ план мах утверждать кӕнӕм. Раздӕр уыди тынг заууат уавӕры. Ӕз уын ӕй зӕгъын, ӕз ам бирӕ азты нӕ кусын, цалдӕр азы дзы кусын, мӕнӕн хъӕуыхицауӕй мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд фыццаг бон куыстмӕ куы рацыдтӕн, уӕд мын ам уыди рудзгуытӕ, мӕ рудзынг куы бакодтон, уӕд мӕ къухалыги рудзгуынтӕм ӕркалдысты. Тынг заууат уавӕр уыди, ам кусӕн уыди. Уӕд мӕхицӕн ныхас загътон ӕмӕ цыфӕнды зынӕй дӕр зӕгъын, йӕ рудзгуытӕ аивӕм. Мӕ йӕ рудзгуытӕ баивтон, мӕхи бон цы уыди, именно куыд хъӕуыхицау, афтӕ, стӕй йӕ цар, йӕ крышӕйы дӕр ын баивтон. Афтӕмӕй Фарныхъӕу культурӕйы хӕдзары ахсджиаг фарстамӕ йӕ хъус ӕрдардта нӕ республикӕйы хицауад дӕр. Ацы азы кӕронмӕ бирӕ хъӕуты тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног бӕстыхӕйттӕ, уыцы хъӕуты хсӕн фарн дӕр. Ацы культурӕйы хӕдзарыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы. Бындурон цалцӕггонд 20 аз дӕргъы нӕ уыд. Фӕлӕ хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы кӕронмӕ ацы культурон галуан хъуамӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуа. Хъӕуы цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй раздӕры культурӕйы хӕдзар уыд заууат уавӕры. Уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу цар ӕркалд. Сывӕллӕттӕ зын уавӕрты репетици кодтой. Хиирхӕфсӕн къордтӕ дӕр сӕм никуы уыд, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ аивад ӕмӕ культурӕйыл сӕ зӕрдӕ нӕ сивтой ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй культурӕйы хӕдзары ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй сыхаг хъӕутӕ дӕр зоной. Ныр цалцӕггонд галуаны цӕрджытӕн фӕуыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сӕ курдиат бӕстондӕрӕй райхалын ӕмӕ йӕ дарддӕр адӕмӕн лӕвар кӕнын. Хицау Агънаты Земфира тынг, тынг архайы, тынг йӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕстӕртимӕ дӕр, ӕнӕуи дӕр ма йӕ бон куыд у, мӕгуыр афтӕ архайы, фӕлӕ йын фадӕттӕ нӕ уыди, уавӕртӕ йын нӕ уыди, мӕ куы кӕм иу къуым иу кодта, куы иу иннӕ къуым архайдта, куы йед кодта мӕ хер. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битаровӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уый нӕм йӕ цӕст фӕдардта ӕмӕ райдыдтой, ой, йӕ йӕ райдыдтой кӕнын. Цӕрджыты цинӕн кӕрон нал уыд, хъӕумӕ спортивон фӕз фӕзындзӕн, зӕгъгӕ, куы фехъуыстой, уӕд. Зӕгъы, хъӕу бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауырбег. Фӕзӕн цы бӕстыхай равзӕрстой, уыцы бынаты дӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Йӕм уыдзӕни, куыд ӕй фӕзӕгъынц, афтӕ мӕнӕ зӕгъдзынӕн уырыссагау дӕр, иронау дӕр, многофункциональный спортивный городок. Ома алы хуызы хъӕзтытӕ дӕр дзы уыдзӕни, фӕлмӕн, йӕ бын гауызы хуызӕн фӕлмӕн уыдзӕн, ныртӕккӕ ног технологитӕ ӕмӕ дзы уыдзӕни футбольный, фыццаджыдӕр футбольный, футболӕн фӕз, баскетбол, волейбол, гыццыл брусятӕ сывӕллӕттӕн, стӕй нӕ зӕрдӕмӕ ай дарддӕр та скӕндзыстӕм, ӕцӕгӕр ба качелитӕ дӕр истытӕ сӕвӕрдзыстӕм, адӕм сӕхи кӕй ӕрхӕссой, ахӕм ран. Бафиппай ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ раздӕр ацы бӕстыхай уыдис хуымӕтӕг культурӕйы хӕдзар, ныридӕгӕн та хӕсдзӕн культурӕйы галуаны ном. Къутӕртайдӕ Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.